Año, ¿cómo andan aquí mi gente? Acá les voy a presentar como un temita del Skill Wheeler. Además se necesita un bloque táctil, en el caso lo que dice ahí, sobre del ID de la salida. Suscríbete, muñaño. ¿Qué pasa con esta mierdita? Los dos tienen que tener el mismo ID. Suscríbete, muchacho, no seas así, muchacho. Cuando veas que se unan, tienes que poner el ID. Todos estos son ID de música, sonido de muerte, lo que te quieran. Por ejemplo, vamos a elegir este muchacho. Puta. Pense. Ahí está, muchacho. Luego del volumen. El máximo del volumen es 10, para que sepan. Y luego el loopen. Si lo quitamos, tenemos que estar parado nomás. Pense, es idiota. Pero ahora yo sí nomás lo quiero. La distancia, por ejemplo, rango, distancia, lo mismo. 100, pongámosle. Recién, cuando juntamos estos dos bloques, pasa esto, muchacho. No le subo volumen. Bueno, ahí nomás, muchacho. Bye, muchacho. Se me cuidan. ¿Qué moto de mierda? Se cuidan, muchacho. Y perdón por el retraso del sonido, como se diga. Chao, muchachos. Se cuidan. Pille video de 1.40 y algo segundos.